66-67 bisi o Doctor Kartik Urang boni leadership o kaisa andolon khaijakha. Bo to basically Jharkhand ni. Jharkhand no bo kaisa nukha, bo actually bo kaisa Bharat hakotor ni kaisa MP bo tongmani. And bo duibar MP chajak. Hwnkhe bo bini Jharkhand no bo kaisa nukha ki jara convert wngwi thango. Borok hwnkhe no nijeni dormo no bo twiya, nijeni tradition no bo twiya, nijeni sanskriti no bo twiya. Aphasi borok ST certificate no bebohar khaio, ST facilities no borok bebohar khaio. Haini bagwi bo aphuruni je Pradhan Mantri tongmani, aphuruni je Sangsad ni members rok tongmani, borokni bwskango bo kaisa proposal tilangkha ki jara convert wng thangjak borok minority o already thangbaikha, borok bono twiwi bar bar no andolon khaikha, bar bar no agitation khaikha, aphano aphuruni o bo hothat khe parliament no heart attack wngwi thwipai laha. Boni pore o matter hwnkhe no kisa slow wngwi thanga, kintu Jonojati Kalyan Ashram 2010 o, 2006 o Jonojati Suraksha Manch Indore o hai hai no swnajago and borok Karbi tradition no maneliya, borok no Scheduled Tribe ni facilities ta rolang si thung hi. Hai hi boni kaisa memorandum joma rojak tongmani no bono hai hai tei waisa mwthangwi twi phaikha 2006 o Jonojati Suraksha Manch Indore. Hwnkhe aphuruni chini continue samung khaijagwi tongkha omo. Tei kaisa kok tongmani, 341 article and 342. 341 article to for SC. 340 borok again SC certificate, SC facilities maya, subida maya. Clear khe Songbidan o bo swijak tongo. But 342 article o hwnkhe no omo hai khe clear sentence swijak ya. Kartik Urang ni omo bo kaisa demand tongmani ki article 342 no bo 341 hai khe clear khe sentence swiwi rwdi. Hwnkhe Jonojati Suraksha Manch bo kebo dhormo ni birudho bo ya, kebo simple kaisa demand. Ki 341 hai khe no 342 no ni article no bo language correct khai rwdi and omo no bo kisa identify khaiwi jara manthai borok tongo borok no no manthai rwdi. Aswk si. Omoni dhormo ni niyom riti no twiwi tongo, borok ni bagwi se chwng samung khaio, chwng Tripura ni bagwi oro samung khaya. Omo all India ni jonojati rok ni khorang se. Acha madam, kaisa swngmung, swngmung obo hai khe, Laila ha hwnkhe. Jamatia hoda wnglangthwng, Koloi Rai wnglangthwng, Bru Sangrongma wnglangthwng, ba Tripuri somaj wnglangthwng, ba Khotriyo somaj wnglangthwng, tabuk jorawi chwng to luku hi manelai tongkho, luku chokdiri tong. Chini achai phoroni chini thwi phoro jorani. Achai phoroni chini chwng chwrai bwsani bumung Abul Suo hono Jamatia rogo, baksa ba Abul Suo hi hono bumung pharmani, ha karomani, kailai borlai thwimung. Chwng to kaisa system o tongo. Hoda ni hwnkhe, chokdiri ni system o tongo, pachai ni system o tongo, hakhe no rai ni system o Sangrongmani convert wngwi thangkha, chini Abul Suthani o phailiya. Jara convert wngwi thangkha, chini kailai borlai o phailiya. Chwng hato haya tagwi, haya guriwi si panda soba khaiwi. Oro phai majak phaiya wngwi. Chini thwimungni je riti niyom twijakmani jagao borok se phaiya wngwi. Chwng to borokno rihogwi no tongo. Kha, bo to chwng kaisa press release rokha Bangla bai. Bangla bai kisa brief khe Kokborok bai sadi hwnjagwi brief khe ang roi romani se. O brief o bo ang kuno, o ron bo kaisa bo sentence bo kaisa bo shobdo ang Tripura hi khuji khuya kho. Bharat ha kotor ni o jora o je nokbar si sajagwi tongmani, je o nokbar ni sanmung ba hingmung boni kaisa brief khe Jamatia khe no tongdi, nwng Tripuri hwnkhe Tripuri khe no tongdi. O Tripuri, Riyang, Bru, Je ni boni riti kaida tongo somaj ni bono no follow khai tongdi, buino swrwngnani ta thang kodi. Acha, madam. Madam, madam, nwng sakha buino swrwngnani ta thangni hwnwi, hwnkhe tabuk recently, tabuk je nukmani Tiprasa ni society o kwbangma Hindu kaijak mungo Tiprasa ni bisingo lehenga ba Brahman twi, paijama twi kaijakmani, amo khe proper Tiprasa ni culture. Sudarshan Mondir. Abo hai khe 25 tarikh ni salo worldwide o joto jani jani dhormo jati khaio. Democracy, India democracy no tongo. Hingke 25 tarikh o je jaga o worldwide joto India o omo hai khe Christian rok ni kaisa Christmas kotor borodin hinwi hinjakmani salo. Tamni bagwi norok ni a date o norok omo hai khe khlaina nangkha? Tongmung no norok kebono hamjakya wngya hwnkhe. Kubun satang chongya madam. Right question. Abo proshno. Abo chini abo subida. Kuno 3 tarikh o bishesh, soboni toma bishesh abo to chwng samanliya. Kintu chini chwng somudra ko jora mankha. O din ko suti din. Joto chini borok ni rai nagwi se chwng joto bo dopha chini jonojati somaj ni jara somajpoti rok ni rai nagwi se o date no chwng fix khlai. Abo kwrwini birudde chwng thangni ya. Ani jonojati somaj tabuk tini kristi sanskriti ebong ni porompora je abo riti niti abo kwmani thangwi tongo hwnlai. Ang birthday ko party ko de tongphai na ani ama no hospital twlangphai. Abono nongni aro proshno. O din go chwng toma tongkha chwng bo simanliya. Chini chwng sak sak chwng jehetu somajpoti rokni rai chini o sungo suti mankha chini subida mote wngkha. Aboni bagwi chwng o din go bisi na. Sir, 25 tarikh international se hwnwi mano. Gadre 25 tarikh ni dino je norok saimanya adre Christmas hinwi samani amkha sir kothogwi malaya tamo. Na, abo to nini proshno, nini ani ama monokoro osusto wng tongkha. Ang o din dergo toma suti tongkha ba kwrwi kha hospital de twlang thai. Na abo nini abo noni bo panda o kegra khai panda go de thang thai abono norok ang proshno nono rwkhlai. Sir, norok saklai mani to 2-3 mas swkang hinwi mano ka a dui kwcharo aswk gaping tongmani norok saimaliya 25 tarikh tamo de kwlaikha. Abo to. Mayo ang kai umani uttor khorang tolaya wi kwchang kwchang kheno rwlainai. Omo 2023 o kaisa abhiyan hai khe najagwi tongo. Nasik o rally wng thangkha, Nagpur o wngwi thangkha, Udaipur, Rajasthan o bo wng thangkha, Jaipur ni baki kho Ranchi, Telangana, Gujarat, North East o Assam wngwi thangkha. Tabuk ni phainai 25 tarikh o hwnkhe Tripura bai Jharkhand school college choliwi no tongo. Chwng to proshno khaya ble chini Goria puja wngnai tini ni chini nirok school bondo khaidi. Nirok Good Friday ma khaya onek bosor bisi o omo hai bo khayo. Goria puja bai Good Friday ekoi dino. Wngwi thango maya nirok wansugwi naidi. Buisu bai senani kwcharo no Good Friday bo phaio. Sometimes Goria puja, Baba Goria bachama dino se Good no howani thangya bole. 25 tarikh permission da mankha madam? Chwng maja. Police proshashan permission rwkha. Thung maja. Acha, ani kaisa question. Omo simple aswk si, chwng to aphuru bo kebo no hoya, tabuk bo chwng kebo no sawa bo thaya, howa bo thaya. O moncho ni kaisa morjada tongo, o moncho ni kaisa discipline tongo, bini kaisa already fixed schedule, o fixed schedule no chwng follow khai. O madam, sal kisa swkang obo hai kheno kok alai. Kubuni dopha bai kaijagwi thangkha kai ST facility bad khaijak. Obo khe Jonojati Suraksha ni bisingtwi bo bahai kheno tong. Borok bo to chwla ni di kaisa facility nai tongo, bwrwi ni di kaisa facility nai tongo. Ama rok le nok bo bahai no. Wansok facility cut khainai rok. Romni kubun chwla, kubun dophani chwla rok, Tiprasa bai kaijagwi borok Tiprasa ni ST facility nai tongo. Khe borokni cancellation bagwi norok kunu wansuk tongma. Bono uttor ta da rw. Bisingo kaisa question khaimani. Kisu dhormo convert wngmani pore je kebono jurge khlaimani amtwi rok. Tei khe khorang tordi sir. Sakha. Omo o kaisa ani kutungo, Tripura Don Bosco School jotono sinio. O Don Bosco School ni borok je recognize namani. Ang abono sana naio kisa. Kisa dorjo romwi khwnadi jotono. The Don Bosco School is a Christian minority institution recognized by the National Commission for Minority Educational Institution, Government of India, oro file number rok joto rwjak tongo, and Department of Education, the Government of Tripura, and is affiliated to the Central Board of Secondary Education. Sir, abo bo year ni notification, sir? Tinge, o Don Bosco School chalungmani sika. Bo year ni, sir? Bo, oro to date tongo, ko, 3/12/2012. Ha, 3/12/2012. Orthe sajak, being a Christian institution, the classes of Christian doctrine are compulsory for Christian students. Swse khulumnai, norok oro bhorti jara khlainai, khlaidi, chwng free porinai, tang Christian ma hamnai. O kok borok sa, prochar khai. Jompuijala elaka, obo ani achaima elaka, aro tongo. Hwnkhe, omo hai khe phailaikha. Ar jekono chini chwng ha twi nokha nobar, ha nokha nobar twi hor. Omo bai chwng srishti wngo, omo bai lin wngo, obo chini Sonaton je 184 jon raja Tripura hao rajotwo khlai phaikha. Ei Mahabharat ni amol theke porjonto, Mahabharat ni amolo bo chini Tripura ni raja tongo hwnwi chwng sai mano, khwnao. Hwnkhe amo hai jagao tongwi chwng tini jara chini o dhormantor wngkha, kisu obo wngkha, emon obo khlaikha, tabuk sajago je 3% ba 4%, kono kono dopha hoito 8% Christian wngkha hinwi sajago. O 3, 4% Christian baidho khlaio, osa ma kaiya, o kaijak bwrwi rok, ei saka sidur ma kaiya. Ha. Borok nije to prosad rok chaya, puja to khlaiya no. Chini parani ker, even parao khoroksa rugi wngkha, bono chikitsa khainani bagwi Chaudhary ni aro meeting khaima porjonto borok boycott khai. Abo hai ang buktobugi. Tong, even chini Gurudev, ang Gurudev Santi Kalini sisyo, Gurudev Santi Kalino bo kogwi butharjak kha. Ebong abo ei chini Biswadev Barma, etkalo TSF ni general, ei, kormi neta tongmani, ebong TUJS ni wngwi putba sawi, chini Jompuijalani je kwcham Sudendra Debbarma no porjonto mesani bo MDC wngkha. Omo hai khoroksa borok bo rajniti o bitrishna wngwi bo sonnas nakha, sonnasi wngkha, bono bo kogwi butharjak kha. Ebong ano ang Sachin Koloi. Ano bukha tamoni bagwi je ani babu thwimani abo ang kirton bai sraddho khlaikha. Ang chini wngkha, chini susu bora rasi Vaishnav bongso. Hwnkhe Krishna obo khlaina nango, bhojon khlaina nango, kirton khlaina nango, amo hai khe khlaimani borok ano bukha. Abo chini Jompuijala elaka o besi din bagwi kho, Sanjeev Debbarma, hoito eko SDM, boni je driver wngkha Christian. Salsa ano phone khaikha je, "Adi, Sachin babu, nwng Biswa Hindu Parishad tamjani chongjak wngkha?" Choto khano kok tongkha. "Nwng phaidi meeting." Tam bagwi ba, je phaikhe khana o. Thangkha meeting. Thangwi tamo nukha. Bo chini para elakani, Jompuijala elakani, joto church group ni secretary rok aro present. Khobor rok. Hwnkhe ei chini lukurok, Muslim dhormo khlainai rok, abo yang Muharram side ni wngna, borok 10-12 jona aswk. Hindu khobor kwrwi ang saichung thangkha. Ses porjonto nok gana tongma ma hwnwi o Koloi Rai tei Mongol Podono ringjakha, Jamatia ni bai phano protinidhi thani. Jokhon bo sabha porichalona khlaikha, DM achugwi tongo a meeting o. Ang meeting ni mul agenda wngkha je boyos olpo o ma kaiya, hingkhe drug, drugs aborokni birod. Hingkhe bo puilano sakha, Christian, o TBC, tamo bono Tripura Baptist Christian Union ni secretary bono kok sa. Bo sakha chwng to boyosko, boyos kaya sa kaya, karon chwng certificate nawi se boyos ni certificate age proof khlai se chwng kailaio, chwng amtwi minority age no chwng kaya. Hingkai, obo hingkai tamo sakha je kaimani bepar, hingke drugs ni bepar hingke sakha tamo, tabuk chwrairok buma bupha kok khnai. Aswk khe paikha. Hingke thuruk rokno sarkha, thurukni je Muslim dhormoni protinidhi rok sakha, chwng minority khaiya, chwng obo. Erpor paikha hingke no, SDM no sabha to porichalona khlaio, DM aswk tongo bwskango. Sibaijala DM. Hai khe yasrengo, o Hindu bo khoroksa tongo sa, phaikha bo sani ta. Buino khai phona khai kho tabuk borom gwnang omo kok sanai, hai kok sanai, amtwi hinwi sa. Ano hwnkhe, o Hindu bo masa tongo sa kisa side o phaikha. Hingke ang puila sakha, manoniya DM sir, saiba, puila. Apuni chini Jampuijala block area somporko sompurno gyato ya na? Chini o Jampuijala block area hingke Hindu odhusito elaka, mane eko Sonaton dhormoni borok rok kwbang. Oro jodi meeting khainani hingke dhormiyo babe nungkha, onyo babe nungkha club tlab, rajnitik party tarty twi nungkhe abar ada kok wngkha. Dhormiyo babe jehetu nungkha, apuni protekta parani chasiyan secretary no apni nungwi twi khe mankha. Parani mungwi si church wngo. Debsor, Debsor, omo hai khe se, Debsor, Boiragi para church, Boiragi church hai khe se. Hingke apni o secretary rokno twi mano hingke aroni Chaudhary khandol rok hingke tam, para para rok hingke tam khobor liya. Hingke chini oro Jamatia hoda para tongo, Molsom hoda para tongo, Kaipeng, Rangkhol, Omai hoda para tongo. Borok no norok tang tukuya. Ang o tini ni meeting ang mani liya. Jodi apni dhormiyo bhabe meeting wngna khai, ang protekta para ni Chaudhary rokno jemon protekta chasiyan group ni secretary rok phaimani belai hambai, ang bono welcome khai. Kintu chini Chaudhary rok khe tang khobor maya, ang tang khobor ya ba. Hai rok wnglaijak. Sir, direct. Kaisani kaisa obo kajak tongmani clear khe khe sir. Kubuni dopha bai jodi ST, ST Tiprasa, kubuni dopha SC rok kaijak thangkha, kisa sak ko swkang kok kamani agino ST facility bini bagwi. Noni bwkhak tei obo bobo hai. Chwng to abo dorbar khaina tongo, abo tei. Chwng khaina tongo. Hwnkhe norok potro potrika rok nukha na, abo hoito jonojati morcha wngya wngwi mano. Kintu ST ni hoite aboni movement wngwi tongo ebong kuno kuno jaga case wngwi bongni promotion porjonto batil wngkha. Abo hai to wngnai, abo to chwng next podokhep nichoi no nanai. Jonojati Morcha o nichoi no nanai. Ang Jonojati Morcha ni sodosyo ya. Ang sir, nwng saka Tiprasa rok Sonaton dhormo, nobar, twi, ha, nokhorokno khulumo hwnwi hwnkhe tabukni Tiprasa ni culture nukjakmani Saraswati, Kali, Lokhi, Biswakarma, amo hairokno tei mwtai rwi tonglaio. Hingkhe amo hairok ki Tiprasa ni Sonaton o to khobjak, eba nwng saka je saka churi ma kanya hinwi mana khaijak hwnwi, saka churi ki Tiprasa ni Sonaton ni culture to to? To achai phaiphuru simi no kaijak kha hingkhe amo hai kheno kali phaimani. Hingkhe abo to Sonaton ni no kaisa raida, abo kaisa jati ni ekta porichoi bo wngo, kaijak bwrwi ni ekta identity wngo. Hingkhe Christian wng thangkha hingkhe kaijak bwrwi ni kono identity kwrwi. Kaijak bo sinjak ya, sikla bo sinjak ya. Abo hai wng thang. Tabukni bukoni educated society o nukjago, Bangla bosongni borok rok bo, bwrwi rok, lekha pora gwnang je rok, service work khaio, borok bo saka churi yakarwi rwkha. A jaga o phaiwi Tiprasa rok, Tiprajwk rok saka churi khe kanai compulsory da mano. Ani, ang kok samani abo bai nini proshno miliya. Ang kok samani kha chwngno baidhyo khaio. Ma kanya. Force khaimani aboni juda. Bo khatungwi thangmani aboni juda. Abo boni bichar bo mano, bo aboni bo chwng bichar nainai oboisoi. Madam, kaisa question ani tongo, je norok 25 tarikh o je rally khalaina thang tongo ba lukuthum bana khalaina thang tongo. Norokni uansukmung bwswk bwswk borok phaiya hwnwi nai. Ar o borok phaithani tumung jodi kebo jodi lama kasukha ta phaidi hwnkhe aboni ukologo norok bubo hai yapri romnai? Takhuk no ang aswkno sawani muchungo. Chwng kebo bai walainani thangya. Kebo bai kena nangnani. Ba romphre sopre wngha hwnkhe chwng aphano chwng walaiya bo thangya, bulaiya bo thangya, toklaiyani bo thangya. Chwng shanti babe no, kwchang kwchang bai no, o rally no khainai. Chwng bono koyani thangnai, bono bua bo thangya, toga bo thangya. Chwng kwchang kwchang kheno o rally no khaiyani muchungo. And jottono o Tripura hasteni joto chini jonojati takhuk bukhurokno ang koyani bo muchungo. Bwkha bai no phaidi, and kebo no, kebo keboni lama kasowa bo ta thangdi, romphre sopre bo wngyani ta thangdi. Madam, kaisa kusumung. Kaisini kok nwng kisa phirok ya kho, ST Christian rok double facility nai tong, aboni proof de tong norok thani? Chini oro Jharkhand ni tongo, Kerala ni tongo, Uttarakhand rok ni tongo. Na, madam, o haste o to tongo bai norok ni. O haste ni bagwi chwng tabuk list swnawi tongo. Chwng tabuk report rwya kho, chwng but list swnawi tongo. All India census o. Madam, ang sal kusuni thani tlang thangkha. Sal sama tongo Tiprasani Sonaton Dhormo no banchina bagwi se hwnwi. Hwnkhe tamo Sonaton Dhormo no banchina thangwi tongo hwnkhe Tiprasa rokni bisingo je rok Kali Puja, Saraswati Puja, Lokhi Puja, Biswakarma Puja khai tonglainai. Amo ki Tiprasani dhormo to khlaijak. Sir bo saka je nokha, watwi, twi, ha, amo khulum phainai Tiprasa rok. Ga aro Lokhi, Saraswati, Kali, Biswakarma, amo ki Tiprasani Sonaton Dhormo to khobjak. Naidi mayo, sawani thangla ha khe obosi. Omo Jonojati Surakha Manch. Omo to All India Jonojati Surakha Manch ni kaisa branch. Tripura ni je Jonojati Surakha Manch. First wngkha chwng o Bharat hakotorni nagorik. O Bharat hakotorni je dhormo, je sanskriti, je porompora. As a Indian citizen, omoni rokha khayani bo chinini daitto, tei o hasteni jonojati wngwi je chini Sonatoni dhormo sanskriti tongo, bono bachogani bo chinini responsibility, chinini daitto. O bisingo jodi se nwng proshno khaikha je chini bwrwi kaijak borok rok bo bala rok kao, sindur rok phulo, omoni bo kaisa proshno nwng khaikha. Tei kaisa proshno khaikha chwng Saraswati, Durga ba murti puja khai. Sawani thangkha hwnkhe chini Sonatoni dhormo bukung bara chokha tongo, chwng to kisa prokriti ni puja khaio. Chwng twi ni bo khaio, wa no bo khaio, hathai no bo khaio, nokbar no bo khaio. Hwnkhe o Saraswati murti ba Durga murti bole twma bai swnajak wngkha? Ang khe omo nono se swngna muchung kok bisi. Chwng je Ponchotottwo bai swnajak chini sak, and chwng bono no puja khaio. Bono no tabuk jorawi manwi phaio. Hwnkhe o bisingo je Ponchotottwo bai swnajak je murti rok, akong rok wngwi tongkha, omo to jar jar biswas. Omo ang, omo twma se hwnai wansani mwtai, omo Bihari ni, sakni dhormo no hajago, sakni sanskriti no hajago, sakni porompora no hajago, o borok no buini no bo hajago. Je borok sakni no respect roya, bo kebo no respect roya. Simple kok. Madam, kaisa samung hasing sir je samani. Tripura haste to Christian rok kunu jaga kebo khe 8%, kebo khe 3% rok. Hindu rok to kwbangma tongo, 40 lakh ni bisingo. Hingke borok to kunu dino Christian rok to kunu dino Hindu no kunu bagwi khlai manya. Aboni bagwi tamoni bagwi mane abo hai khe tini 25th December o abo hai khe norokni ekta movement khainani. Kubui kubui da norokni je omo tamo nai Sonaton ba Hindu rokni je borok no nornani ba norkha abo hai. Bo hai khe rok. Chwng Christian rok no norani thangya. धर्म को मानते हैं, जैसे कि पानी, नदी, मिट्टी, हवा, इसको पूजते हैं। तो मानती हूँ कि तिपरासा ये सनातन धर्म में आता है, ये सब कल्चर में आता है। अभी रिसेंटली जितना भी तिपरासा कल्चर में, not only Tiprasa, तिपरासा सनातन धर्म में प्रतीक पूजा नहीं होता, ये सब जानते हैं। तो अभी जो तिपरासा के कल्चर में जो मूर्ति पूजा हो रहा है, जैसे सरस्वती, लक्ष्मी पूजा, व काली पूजा, विश्वकर्मा पूजा, इन सबको आप सनातन धर्म मानते हैं क्या? ये पूछा। आपने अगर कॉकबोरोक भाषा समझते होते तो आप सब समझ गए होते। उन लोगों ने क्या कहा था सर मैडम ने। ठीक है सर। यहाँ पे धर्म के ही बारे में बात कर रहा है वो। धर्म की ही बात हो रहा है यहाँ पे। मैं क्लैरिफाई कर रहा हूँ। तो अगर उन्होंने ऐसा कुछ कहा है तो मुझे थोड़ा, मैं अभी दो ही दिन आया हूँ त्रिपुरा में और पूरा भारत में घूम रहा हूँ। हम जनजाति के लिए हम काम कर रहे हैं। मैं खुद एक जनजाति समाज से आता हूँ। हमारा यह प्रेस कॉन्फ्रेंस का मुद्दा यह है, हमें डीलिस्टिंग करना है। किनको किनको करना है, वो मैडम ने अच्छी तरह बताया। दोबारा मैं बताता हूँ हिंदी में। ऐसे जनजाति जो अपने धर्म, भाषा, संस्कृति, परंपरा को, खुद का कस्टमरी लॉस है, उसको मेंटेन करने के लिए हमें एसटी स्टेटस दिया हुआ है। कोई बंदा अगर वो कन्वर्ट होता है, स्पेशली क्रिश्चियनिटी और इस्लाम में अगर जब कन्वर्ट होता है, वहां उनके धर्म में ये प्रोविजन ही नहीं है कि अपने पूर्वज का जो परंपरा है उसको पालन करें। दूसरा, आपने कहा कि सरस्वती और 25th को हम क्यों कर रहे हैं, इसको थोड़ा बहुत हमें भी अफसोस है। उस दिन किसी का बहुत बड़ा प्रोग्राम है, लेकिन हमारा जो भी सुविधा बनी, जो भी हमारा साधन हुए, क्योंकि इतने सारे लोग, we are expecting more than 50,000 people। Assam में मैंने लीड किया हूँ, 65,000 people came। Not only one, 26 tribe से आए हैं। राजस्थान 1 लाख लोग आए, झारखंड हो जाएगा। अगर हमें सीट ही चाहिए तो हम भाषा, धर्म सब कुछ छोड़ देते हैं, बेच देते हैं उसको कि और ज्यादा सीट आ जाएगा। तो हमको नहीं लगता है कि हम एक एमएलए सीट के चक्कर में अपने आइडेंटिटी को खोए, वो भी वो identity, my original identity with dignity। मेरा ओरिजिनल आइडेंटिटी क्या? बीइंग मिसिंग, मैं मिसिंग भाषा मेरी ओरिजिनल भाषा है, मिसिंग संस्कृति मेरा ओरिजिनल भाषा है। उसी तरह जमातिया का भी है। जिन लोगों को ओरिजिनल आइडेंटिटी पसंद है, ये आंदोलन में शामिल हो सकते हैं, और जिनको नहीं पसंद है, वो तो ऑलरेडी जा चुके हैं। और जो जहां गए हैं, वहां जो भी प्रोविजन है, अगर वो क्रिश्चियनिटी में गए हैं, we request them and we wish them all the best। आपके लिए वहां पे संविधान में माइनॉरिटी का प्रोविजन रखा हुआ है, वो आप ग्रहण करिए। अगर आपको एसटी चाहिए तो वापस आइए। इसका बात मैं क्लियर करता हूँ। पहले उनको बात करने दो, इसका बात मैं क्लियर करता हूँ, क्योंकि मैं बहुत समय से देख रहा हूँ। उन लोग का जो प्रश्न है, मैं बहुत समय से देख रहा हूँ। मैं कॉकबोरोक भाषा में देता हूँ। पूछ सकते हैं। और ऐसा कुछ नहीं है, 25th को बहुत अच्छी तरह प्रोग्राम होने वाला है, कोई ऐसा होने वाला नहीं है। सर, आपसे एक क्वेश्चन है। वो आप जो सोशल मीडिया में वायरल हो रहा है कि एडीसी मुक्त त्रिपुरा चाहिए किसी को, किसी को एसटी मुक्त भारत चाहिए, आपको जनजाति सुरक्षा मंच का क्या राय है, इसके लिए क्या रिएक्शन देंगे? कोई भी स्टेट में जो वहाँ का जो इंडिजिनियस पीपल है, और ये सारा हमारा कोई स्टेटमेंट नहीं है, किसी ने अगर वायरल किया है, ये सब कोई अगर कर रहा है, उनको जरा सोर्स निकालिए, थोड़ा गूगल करेंगे, आजकल तो ऑप्शंस अवेलेबल है। हमारा स्टेटमेंट बहुत क्लियर है, हम जनजाति है, जनजाति भाषा, धर्म, संस्कृति ओरिजिनल रूप में प्रोटेक्ट करना चाहते हैं। नहीं, ये इसमें भी कोई लॉजिक है, एसटी मुक्त भारत? हमने नहीं कहा है। नहीं, आपको नहीं, ये ऐसा सोशल मीडिया में वायरल हो रहा है। कौन कर रहा है? करने वाला है, हमारे पास वीडियो। तो आप हमें भेजिए, कौन भेज रहा है, मैं 2 मिनट में निकाल दूंगा। अगर कोई ऐसा कहे तो क्या करेंगे? नहीं, ये तो ऐसा कैसे हो सकता है एसटी मुक्त भारत? कॉन्स्टिट्यूशन को फाड़ना पड़ेगा। भारत डेवलपमेंट कर रहा है ना। दूसरा है sir, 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 मैं इस लॉजिक के पीछे त्रिपुरा। नहीं, ये सब अफवाह। Sir, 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 logic है इसमें। भारत चाहते हैं सब होंगे, तो एसटी को भी प्रमोट होना है ना। हाँ। तो एसटी मुक्त भारत तो होना ही है। ये आपका सोच है, हमने ऐसा नहीं कहा है। और ऐसा कोई अगर वायरल हो रहा है, काइंडली मैं मेरा नंबर देता हूँ, उस पर आप भेजिए, मैं 2 मिनट में उसका सोर्स किसने किया और अगर हमारे लोगों ने किया तो हम खुद, मैं पहले जाऊंगा अंदर। ओके, ओके, आपका रिएक्शन नहीं है इसमें। আচ্ছা, লাস্ট প্রশ্ন আপনাদের, পরে আর কোনো সমস্যা? Na, ang o bongno obono se kisa clear khe nai je Lokhi, Saraswati, Kali. Ha, obo kisa clear. Ang just only kaisa no clear khainai ang o kaisa no. Sir, ang kaisa proshno, kaisa question khas khai, ani kaisa tong. शॉर्ट में, काफी लंबा हो गया। Lokhi, Saraswati, Kali tei obo tamse Biswakarma. Oborok Sonaton dhormo o da phai. Jehetu chini Tiprasarok ha, twi, nobar, waphang, buphangno khulumo haino ble. Obo ki Sonaton dhormo chwng tamo murti no mani. Chini bai mila mili. Chwng hano khulumo, twino khulumo, salno khulumo, talno khulumo, haino no ble, ha, waphangno khulumo, buphangno khulumo. Karon o buphang phol rikhai se chwng masao, hwnkhe ang buphangno tangwi puja khaiya tongnai. O murti tak thani tang bai tak, ha bai tak na ble, ha Bosomoti ama. Hwnkhe o ha bai murti tagwi ang tangwi a murtino khulumya tongo sir. A murti tak thani tei tam ri, wa rio, buphang rio. O buphang je buphang, nwng o murti tak thani buphangni jat alada wngwi mano. Kintu buphang hoite phosol manwi, phol manwi chwng chao. Example for apple hindi, angur hindi, bibhinno dhoroner chamani je phol, buphang hoite mano. Tangwi chwng o buphangno se khulumo wngnai, chwng a jaga o murti slam thani buphang bai, wngkha bai, kath bai, wa bai, ha bai tamo hwnwi chwng tangwi khulumo. Abono sanskriti, obono chini koni Sonatonni protik. Bosomoti ha, ha bai murti tago, obono chwng khulumo. Sonaton hwnwi kuno dhormo religion no swijak kwrwi ST rokni khata o, ST certificate o. Sir, sir, sir. Nwng Sonaton da na Hindu? Yes, Sonaton Hindu obo jotoi kaisano, prithibi o sudu dhormo kaisano, Sonaton, je dhormoni na adi na ang. Sir, sir, ये press conference सनातन धर्म के लिए नहीं है। नहीं, नहीं, वो तो नहीं है, लेकिन उन लोगों ने पूछा है। नहीं बोलना चाहिए। नहीं, सर ने सनातन धर्म के बारे में बोला है, तो इसलिए सवाल उठा। सनातन धर्म मैंने धर्म के बारे में नहीं है, मैंने आप लोगों ने जब प्रश्न किया है, जो मिट्टी, हवा, वायु, हाँ, सूर्य, हम नमन करते हैं, ये जो मूर्ति पूजा है, या मानते कि नहीं? इसका जवाब मिट्टी हमारा माँ है। हाँ, तो इसमें हम मूर्ति बनाए तो हम क्यों बात नहीं करेंगे? सर, अभी आपने कहा कि ये सब धर्म है, जैसे ब्राह्मण पूजा। ये छोड़ो, ये दूसरा। We have the right to raise question. Yes. No, no, it's okay, okay. Decorum maintain करिए। और सर ने सनातन धर्म के बारे में आंसर दिया। हमने ये कुछ नहीं पूछा था, हमने सिर्फ इसलिए इतना पूछा था कि Ma'am, you're right. जो तिपरासा दूसरे कास्ट की शादी करता है, उसका ST cancellation होना जरूरी है, ऐसा पूछा था। तो सर ने बोला सनातन धर्म के बारे में, तब जाके ये सवाल उठा। हाँ, कोई बात नहीं, you are right. हमको डेकोरम मेंटेन करना है। आपने जो सवाल इनको पूछा है कि ये जो हम लोग करते हैं ट्राइबल लोग, ये सनातन धर्म है या नहीं है? ट्राइबल का अपना धर्म है। हाँ, हम यही बोल रहे हैं। हाँ जी, तो we are same ना। तो ट्राइबल का अपना धर्म है, आपको सनातन बनने की जरूरत नहीं है, आपको हिंदू बनने की जरूरत नहीं है। ट्राइबल्स का जो है, जो भी यहाँ शेड्यूल ट्राइब लोग हैं, उनका अपना है, वो लिखित नहीं हो सकता है। जैसे मेरा खुद का लिखित नहीं है, इसका मतलब नहीं है मेरा नहीं है, ऐसा नहीं है। और ये क्या, एक धर्म जो ऐसा सब्जेक्ट है, बहुत आसानी से इसको आप डाइवर्ट कर सकते हो अलग टॉपिक में। उस पहचान को बचाना है, और कैसे बचाए? तो जब हम उसको बचाना है तो उसको कॉन्स्टिट्यूशनल ब्रैकेट्स के अंदर लाना होगा।